Softrend on väike pereettevõte. Me oleme tegelikult juba üle 20-aastase kogemusega, asume siin samas Tallinna küljal ja teeme käsitööna pehmet mööblit. Aga tänaseks me oleme võib-olla rohkem arenenud välja juba selliseks kaubamärgiks. Põhiline arendustegevus läheb just toote arenduse, müügikanalite ja selle sama brändi arendusse. Võib-olla üks eristumise koht on see, et meil on oma salongid. Seetõttu on meil väga hea kontakt, otsekontakt lõpptarbijaga, meie kliendiga. Sealt me saame palju tagasisidet tootmisele toote arenduse jaoks. Aga enne kõike on see, et meie slogan, õige diivan. See tähendab seda, et kui klient astub meie salongi, siis meie huvi ei ole talle esimest diivanit mingi hea hinnaga ära müüa, vaid pigem temaga koos jõuda selgusele, milline on just temale see kõige sobivam diivan. Meie huvi oleks, et meie klient on aastaid oma diivaniga rahul. Viimased 2 aastat me oleme arendanud sellist uut suunda, mis on avaliku ruumi mööbel. Kui ütleme, meie kasvupotentsiaali me näeme kõige suuremat tulevikus just selles valdkonnas, sest Euroopas on kõik tootmine ammu välja liikumas, inimestel büroosid ehitatakse juurde, luuakse neile mugavamat keskkonda. Meie kogemus praegu messidel on see, et väga suur huvi on meie toodete vastu. Oleme palju uusi koostööpartnereid saanud ja meil on suured ootused selles suunas.